Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lerotu ndi pa 23 December chaka cha 2024. Tangotsala ndi tsiku limodzi ndekuti after mawa tiyamba tichita chaka chimene takhala tikukonzekera chaka cha Christmas. Ndipo tikayang'ana mmawa athu kuchokera pa 1 December paja pamene tidayamba nyengo ya Adventi, Yohane Mbatizi wakhala kutiperekeza, wakhala kutiphunzitsa, wakhala kutiwuza kuti tikonze mitima yathu, tisalaze mapiri, tikonze magomo. N'chifukwa chake tsono lero mpingo watipatsa mawu oti tisinkhe-sinkhe zakubadwa kwa Yohane Mbatizi. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Malachi, mutu wa 3 ndi 1 kulekeza 4, kudzawerenganso 23 kulekeza 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Aurelia Montfort kuchokera ku St. Joseph bali ku Dembe na Miyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 25, ndipo chilimbi chake tikuti muyimirire ndi kukweza mitu yanu chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Mawu athu amuthenga ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 1 ndime ya 57 kulekeza 66. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhe-sinkhe limodzi. Mawu oyamba. Lisanafike tsiku lalikulu lopsa chauta, ndidzakutumizirani mneneri Eliya. Mawu a m'buku la Malaki. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ndidzatuma wamthenga wanga kuti akandikonzere njira. Kenaka mwadzidzidzi chauta amene mukumfunafuna adzafika ku nyumba yake. Wamthenga wa chipangano amene mukumuyembekeza suyu akubwera. Kodi ndani adzatha kupirira pa tsiku la kubwera kwake? Kodi ndani adzatha kulimbikira iye akadzafika? Pakuti adzakhala ngati moto wa m'misiri wa pang'anjo, ndiponso ngati sopo wa munthu wochapa. Adzachita kukhalira pansi ngati m'misiri wa pang'anjo woyeretsa siliva, ndiponso adzayeretsa Alevi monga amayeretsera golide ndi siliva, mpaka kuti azidzapereka nsembe zoyenera kwa chauta. Choncho nsembe za Yuda ndi za Yerusalemu zidzakondweretsa chauta monga zidalili masiku amakedzana. Koma lisanafike tsiku lalikulu lopsa chauta, ndidzakutumizirani mneneri Eliya. Iyeyo adzayanjanitsa atate ndi ana awo, ana ndi atate awo, kuopa kuti ndingadzabwere kudzatemberera dziko lanu kuti lingawonongeke. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 1 ndime ya 57 kulekeza 66. Nthawi yakuti Elizabeti achire idakwana, ndipo adabala mwana wa mwamuna. Anzake ndi abale ake atamva kuti Ambuye amuchitira chifundo chachikulu chotere,
adakondwerera pamodzi naye. Pa tsiku lachisanu ndi lachitatu mwanayo atabadwa, anadza naye kuti amuumbale, nafuna kumutcha dzina la bambo wake Zakariya. Koma amayi wake adakana, adati, iyayi, koma atchedwe Yohane. Pamenepo anthu adamuwuza kuti, koma pakati pa abale anu palibe amene ali ndi dzina limeneli. Tsono adayankhula ndi bambo wake ndi manja namfunsa kuti, mukufuna timutchule dzina lanji? Zakariya adapempha cholemberapo, nalemba kuti dzina lake ndi Yohane. Anthu onsewo adazizwa. Pomwepo Zakariya adathanso kuyankhula, nayamba kutamanda Mulungu. Anzawo onse adagwidwa ndi mantha, ndipo mbiri ya zimenezi idawanda kudera lonse la mapiri a ku Yudeya. Anthu onse amene adanzimva anali kulingalira m'mitima mwawo ndi kumadzifunsa kuti mwana ameneyu adzakhala otani, pakuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye ali naye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Dzina lake akhale Yohane. Mayi yake Elizabeti akumfunsa bambo wake wa mwanayo, chifukwa choti nthawi sanali kuyankhula dzina lake mufuna akhale ndani. Anthu ena atakambakamba, pakati pa abale anu palibe amene ali ndi dzina limeneli, mufuna akhale ndani? Yohane akutchula bambo wake, dzina lake ndi Yohane. Ndimafuna kuti tsiku la lero, pamene tikunena kuti tangotsala ndi tsiku limodzi lenileni kuti tichite chaka cha chikondwerero cha Krismasi, chaka chakubadwa kwa Mbuye wathu m'mitima yathu, tilingalire zakubadwa kwa Yohane Mbatizi. Ndipo monga ndanenera poyamba, chifukwa Yohane tikayang'ana nyengo ya Adventi, ndamene uthenga wake, ndamene amatikonzekeretsa, ndamene amatithandiza kuti tisinkhesinkhe. Ndimafuna kuti tisinkhesinkhe fundo zisanu izi ndi kubadwa, kapena ndi personality, kapena ndi zochitika pakubadwa kwa Yohane Mbatizi. Choyambirira tidziwe kuti nyengo za Ambuye, nthawi za Ambuye, God's time, God's seasons, God's way of doing things is the best way, is the perfect way. Njira za Ambuye, nthawi za Ambuye, nyengo za Ambuye ndi nyengo zabwino, ndi nthawi yabwino. Kubadwa kwa Yohane Mbatizi kudatenga zaka zambiri makolo a mwanayu asadalandire mphatso ya mwana. Zakariya ndi mkazi wake Elizabeti analata kula, ndipo pang'ono ndi pang'ono analata taya mtima, analata taya chiyembekezo choti adzakhala ndi mphatso ya mwana. Choncho zinali zowadodometsa, zinali zowadabwitsa, zinali zowazizwitsa kuti akulandira mphatso ya mwana. Despite the long wait, God's timing was perfect. Izi zikutiphunzitsa kuti nthawi zina tizidekha, nthawi zina tiziyang'ana kumwamba, nthawi zina tizilingalira, nthawi zina tizidzimvetsera, nthawi zina tizimvetsera the environment imene tili, nthawi zina tizimvetsera nyengo zimene tikudutsamo, chifukwa Mulungu mmenemo amakhala akutiyankhula. Trust in God's timing. Kuli zinthu zina timuona ngati sizikuyenda chifukwa tikuganiza mwa umunthu, chifukwa takhazikika m'maganizo a umunthu, chifukwa tikuyang'ana phindu la umunthu. Koma Mulungu amakhala atadziwa kuti ichi chikuchitika pa nthawi yake, ndipo pa nthawi imene zinthu zikuchitikazo zimakhala zabwino pamaso pa Mulungu. Izi zikusowekera chikhulupiriro, izi zikusowekera chiyembekezo, izi zikusowekera chikondi kuti tizimvetse. Munyengo zimene mukudutsamo ndi zabwino tikazipereka kwa Ambuye. Sindikutanthauza kuti Mulungu amafuna tikhale muululu kapena musiwa kapena mmatenda, koma mmatenda mwathu, muululu mwathu, musiwa mwathu, muchuma chathu tikachipereka m'maso mwa Ambuye, tikazipereka m'maganizo a Ambuye, tikazipereka m'manja mwa Ambuye, timapeza tanthauzo kuti Ambuye akuyankhula chani mu season imene ife tikudutsa. Keep praying and remain faithful even in times of disappointment. Chifukwa Mulungu amamva kulira kwa anthu ake. Izi ndi zimene tikuona mmoyo wa Zakariya komanso mkazi wake Elizabeti pamene akulandira mphatso ya mwana, dzina lake ndi Yohane. Fundo yachiwiri imene ndimafuna tisinkhesinkhe yonena kuti mirakuli ndi mbali imodzi ya moyo wa Chikhristu. Monga ndanenera, Elizabeti komanso mwamuna wake Zakariya analata giver,
anali atataya chikhulupiriro, osati kutaya chikhulupiriro mwa Mulungu, koma mmene timaganizira kuti basi kwatha sizidzathekanso. Koma taonani, nchifukwa yake Zakariya kuti atauzidwa kuti mudzakhala ndi mwana, kuti adangoyamba kuseka kuti you can imagine ngati mmatha upanga visualize kuti musandilaule zidzathekanso bwanji, tangozisiyani zimenezo. Inde pamene tikunena kuti Ambuye nkuja tikondolera kuti watibadwiranso m'mitima mwathu, ndimafuna tilingalire chimenecho kuti miracles are part of our Christian reality, are part of our Christian faith. Nchifukwa chani ndikukamba izi? Zilipo nyengo zina mmoyo mwathu zimene timaona ngati kudatha zinthu sizidzayendanso. Matenda taonapo anthu ambiri akuchitira maumboni kuti inuyo simudzachiranso, pitani ku nyumba muzikadikirira, kapena mwana wanuyu basi khalidwe lisadzasinthanso, kapena ana aliko ena kuyesera kuwapititsa kupati time, mwana nzeru osatseguka, kuyesera kutenga aphunzitsa pamwamba chotani, mwana kumangokhoza masaizi ngati asapato, makolo nkugiva kuti awa basi ndokanika, kapena makhalidwe amuna anuwo, kapena makhalidwe akazi anuwo, kapena makhalidwe ansembe anuwo, kapena ine wansembe makhalidwe a Khristu anga. Zimakwana nthawi zina zimene mwina timagiva kuti basi sizingathekenso. Lero ndi kubadwa kwa Yohane Mbatizi, Ambuye chauta afuna kutionetsa kuti miracles are part of our Christian experience. Tisataye mtima, tizimpatsa Mulungu, tizimtulira Mulungu. Tsiku lina tidzaona zodabwitsa ngati chikhulupiriro chathu chili chokonzeka kunena kuti dzina lake akhale Yohane. Chachitatu chimene ndimafuna nditsindike ndi kubadwa kwa Yohane nchonena kuti kumvera kumabweretsa madalitso a Mulungu, ndipo kukayika, doubt can hinder God's blessing. Kukayika kumatha kuchedwetsa, kumatha kupanga block, kumatha kupanga derail madalitso a Mulungu. Pamene kukhulupirira ndi kumvera Mulungu kumabweretsa, kumayitana, kumatsanyula, kumafulumizitsa madalitso a Mulungu. Ndinena izi chifukwa chachani? Pamene Zakariya adauzidwa kuti mudzakhala ndi mwana ndipo dzina lake lidzakhale Yohane, adakayikira, adaseka, adanyodola. Tilipo anthu ena timanyodola kuti wangakhala nsembe, wangakhala sisteri, wangakhala bwana, wangakhala president, wangakhala MP, wangakhala mfumu. Tangochita kumene zisankho mu mpingo mwezi watha, wangakhale yacheya mphakati. Kunyodola, kukayika, kuphweketsa, kukayika kumachepetsa, kumachepsya madalitso a Mulungu mmoyo mwathu. Mmene Zakariya anangovomereza kufuna kwa Mulungu, ndipo ndikuchita monga mmene Mulungu adazikonzera mwa njeroja kuti mwanayo adzakhala Yohane, ndipo atamfunsa kuti dzina la mwanayo likhale ndani, sadakayike koma kulemba dzina lake ndi Yohane. Atangotero akuti madalitso adamugwera, adayambanso kuyankhula, adayambanso kutamanda Mulungu. Inu ndine mwina tadzichedwetsera madalitso chifukwa tikuchedwa ndi kukayika. Sindingathe business, ine sindingathe kukwanitsa zakuti, ife sitingathe kupanga zakuti, ife nanga timachoka kubanja lovutika zakuti tingapange. Never doubt in yourself, never doubt in your God, because Mulungu adaona kuti ndinofunikira pamaso pake. Chachinayi pachatanena kuti ndi mfundo zisanu, tikuona ndi udindo wa makolo polera ana. Mwanayo atabadwa adamulera monga mmene Ambuye amafunira, kotero kuti adakhala mkupa mame wa Ambuye Yesu, kotero kuti adadzabatiza Ambuye Yesu, kotero kuti adapereka, adamusonyeza ku dziko lapansi Ambuye Yesu atabadwa. Inu ndine, makamaka inu makolo, muli ndi udindo okoza, opanga shape tsogolo la ana kuti akwaniritse chimene Mulungu akufuna mmoyo mwawo. Zechariah and Elizabeth were open to raise John, who would be the great prophet, and prepared the way for Jesus. Tikuphunzira chani? Parents have a profound responsibility in guiding their children in faith and preparing them in God's purposes. Akanakhala kuti Zakariya ndi Elizabeth anali okhomerera, Yohane mwina sakanafika pamene wafika, nkumatchulidwa kuti ndi oposa kwa anthu ena onse obadwa mwa mkazi. Ananuwo ali ndi potential yofikira pena pake. Inu makolo muli ndi udindo wakuza muzimu komanso kuthupi. So abale titha kuona kuti tsiku la lero pamene tikunena kuti tikukonza mitima yathu, these are final preparations, pa Chingereza amati dress rehearsal. Tidzifunse kunena kuti ndimamvera motani, tidzifunse kunena kuti ngati kholo ndikuseza bwanji udindo wanga osamala olera ana, ndidzifunse kunena kuti ndimakhulupirira kuti china chake chitha kusintha mmoyo mwanga,
koma koposaposa ndimamvetsetsa ndi kukhulupirira kuti nthawi ya Mulungu ndi nthawi yabwino. Mwanayo dzina lake ndi Yohane. Inu ndi ine lero titha kukhala ochitira umboni ngati Elizabeti komanso Zakariya, titayika chikhulupiriro chathu mwa mwana amene akutibadwira mkuja uno m'mitima mwathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.